Thov daim ntawv xaiv tsa rau xyoo 2022 kev pov npav. Qhib mus rau myvote.wisconsin.gov ces nws yuav tawm los li no. Muaj ob txoj kev rau koj pov npav xyoo no. Qhov thib ib yog pov npav kom lawv xa daim ntawv xaiv tsa tuaj rau koj. Qhov thib ob yog mus pov npav ntawm koj tus clerk office. Nyem qhov thib ib no hais tias kom lawv xa daim ntawv xaiv tsa tuaj rau hauv tsev. Thaum qhib mus txog lawm ces koj yuav ntaus koj lub npe, koj lub xeem, thiab koj qhov chaw nyob. Ntaus tag ces mam li nyem lub hais tias search. Tom qab ntawd nws yuav tawm los li no, yuav qhia koj lub npe dua saum no, yuav qhia hais tias seb koj puas tau rau npe pov npav, thiab yuav qhia hais tias koj qhov chaw nyob tam sim no yog qhov twg. Tom qab saib tias seb puas yog lawm no ces koj mam li nyem hais tias request ballot. Ces nws yuav tawm los li no, yuav tso koj lub npe thiab koj qhov chaw nyob dua. Kab thib ib nyem hais tias qhov chaw nyob thiab koj lub npe yeej yog. Qhov thib ob, yog tias koj xav kom lawv xa rau ib qhov chaw nyob txawv no ces koj mam nyem qhov no. Qhov thib peb yog hais tias koj yog ib tug tub rog tam sim no no ces koj mam li nyem qhov ntawd. Qhov thib plaub no nws hais tias tam sim no koj muaj mob lossis koj hnub nyoog laus lossis muaj qee yam ua rau koj tawm rooj tsis tau no ces koj mam li nyem qhov no kom txhua txhua xyoo txog caij pov npav lawv xa daim ntawv xaiv tsa tuaj rau koj. Tom qab nyem tag lawm no ces koj mam li nyem lub hais tias continue. Nyem continue tag no ces yuav tawm los li no. Nws yuav nug hais tias seb koj xav kom lawv xa daim ntawv xaiv tsa tuaj rau tag nrho lub xyoo 2022 no yog kab thib ib, lossis kab thib ob koj mam li xaiv hais tias koj xav kom lawv xa lub hli twg thiab lub hli twg xwb. Mam li nyem hais tias kom lawv xa rau lub ob hlis. Tom qab nyem ntawd tag lawm nws yuav tawm los li no dua, mam li rov qab saib seb cov ntaub ntawv koj tso los no puas muaj tseeb li qhov lawv tau. Saib koj lub npe seb puas yog. Saib koj qhov chaw nyob hais tias koj rau npe mus pov npav ntawm qhov chaw nyob no, thiab koj xav kom lawv xa daim ntawv xaiv tsa tuaj rau qhov chaw nyob ntawm no. Thiab kab thib plaub no nws hais tias koj xav kom lawv xa rau lub xyoo 2022. Ces kab thib tsib ntawm no yog hais tias koj tsis tau siv online dua ces lawv yuav nug kom koj muab ib daim duab lossis koj daim driver's license tso rau hauv internet no. Yog koj twb ua dua lawm no ces nws yuav tsis nug dua ntxiv lawm. Ces lub ntawm no koj nyem hais tias txhua yam uas nyob sau saum toj no yeej muaj tseeb thiab yeej yog koj cov ntaub ntawv, thiab koj yog ib tug neeg xam xaj teb chaws Amelikas muaj 18 xyoo rov saud. Qhov hauv qab no nws yuav nug txog ib tug email thiab koj tus xov tooj. Lawv tsuas nug kom tau yog hais tias muaj teeb meem tshwm sim dab tsi ces lawv thiaj li hu tau koj lossis sau tau ntawv rau koj xwb, yog tias koj tsis tso los yeej tsis ua cas. Thaum kawg no saib txhua yam tag lawm ces nyem lub hais tias request ballot no ces lawv txais tau koj qhov no ces lawv mam li xa koj daim ntawv xaiv tsa tuaj rau koj hauv tsev xwb.